Zezi huli za uhindi. Kwe mdrume haho kadjaka udjuwa swala ufanana hindrini. Kadjaka udjuwa ufunga tsumu ufanana hindrini. Kadjaka udjuwa uhangana mdrumshe ufanana hindrini. Kadjaka udjuwa urendo wa mzaya zema ufanana hindrini. Katsina kufuru mbi yatsoka uzifanya. Haka unwa mvinyo hama madji ya mvua. Haka ufanya zina he namna yakahandza. Karina humhosa, ngeri djeri mswaliye, ngeri djeri mbaliye rende ramdziye. Ngaridjo humvuriza pvanu. Pvwakaya mfaume mtukufu ikao, ye uparwa Sultan Salman al-Kanuni. Sultan, mfaume ikao, ye uriya Mnyezi Mungu nonondo kabisa. Mfaume ikao, ye uriya lebaya la Mnyezi Mungu. Ze mbio yakahenda yatsi dhulumu ye maraya. Mfaume ikao, ye kadji ula riba ufanana hindrini. Ye kadji ukadamiza ye daula ufanana hindrini. Ye kadji udjihezi zo mshahara ufanana hindrini. Ze mbio yakahenda yadje yahundre mdru ya mrehemu yeka hafariki dunia. Yadje yahundre mdru ya mswaliye yeka hafariki dunia. Yadje yahundre mdru ya mhose yeka hafariki dunia. Ze mbio yakahenda wanadamu watsido mtamaniya ye mauti. Ze mbio yakahenda wanadamu watsidjoenda wamshtaki pvo bangweni kiyama hosoni mwahe Mola. Mfaume ikao, ye udjuha hadondje wa malahoni yatunde maraya yaonekana kapvatsi wataabihao. Haka udjuwa ukana mkinishiha ukana wa ufaume unu ukaya ajali wahahe. Sultan, haka udjuwa ukana Karun, hakaya mfaume, wa ufaume wahahe uka ajali yahahe. Firaun, hakaya mfaume, wa ufaume wahahe uka ajali yahahe. Hakaya mhara ndronondo kabisa. Haka urenga ze hadhari zahahe. Sultan haka handziza ye maraya haina kheri itsoka uyontsi. Ye maraya wodo djuha wo masihu wo mombela dua ndjema Mnyezi Mungu ya muhentsi na muwaha tahale. Yo nde raha, no uaminifu, no udhwamana, no uadilifu ne namna yaka uruma ye daula yahahe. Sultan halamha hasibabu tabiri ikao hayono hashangaya. Hodjuha pvala, hadjusu gardien mdzima mengoni mwe magardien wahahe, hamwambia ukana préparer shombo yapvo ripashe rirohe, ridube ho mdjini, radjuwe maisilamu mba habari. Ndo ndizo wapashe shombo pvala, hadungana ndene garde corps mdzima wahe pvala wandjio mdjini. Hopvira pvala, wende waparisa pvanu ikao ngapvo pinda, mdru ikao hafariki pvala. Kapvatsi mdru ukurubio le pinda lila. Haina mdru ngutsongo humtawa. Sultan haheya usiu namna ya ajabu. Hashangaya, hatsengele pvala hawauzisa ka, zabari hindri ni mwavuriza le pinda linu pvanu. Pvao wamwambia ukana, ye mwanamme woyi haka ufanya zina hama nde namna yakahandza. Watsina utsataya, haka unwa mvinyo hama mafitsi. Ye mwanamme woyi katsina famiyi, katsi nde mdrumshe wahahe. Pvahe Sultan hawambia ukana, ye wetsi mengoni mwa umma wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Sultan harenge le pinda lila ndaye ne garde corps wahahe ola, walibaliya wende ho dahoni hahe mdrumshe wahe ola. Ye mdrumshe hona le pinda, handiso lila namna ya ajabu. Handiso shemeza, haroha matsozi ikao, Allah, Allah. Pvahe Sultan hamwambia ukana, yezi huli za uhindi. Ko ngodjo ukana ye mdrume wahaho, haka ufanya zina hama mafitsi. Naye kadjaka utsataya, haka unwa mvinyo hama madji ya mvua. Pvahe mdrumshe ola hamwambia ukana, la wallah. Ye mdrume wahangu, ye kadji ufanya zina ufanana hindrini. Ye mdrume wahangu, ye kadji unwa mvinyo ufanana hindrini. Ye mdrume wahangu, ye uriya Mnyezi Mungu ndronondo kabisa. Ye mdrume wahangu, Mnyezi Mungu kadjariruzukia wana ziwana. Ye mdrume wahangu, ho uriya Mnyezi Mungu wahahe, hadorenge mapesa yahahe, yenda ye hula mvinyo, ye baliya ye dja hunu dahoni, ye dja ye buwe mvinyo ila ye iholele ya pvontsi, ye djusa ye mandzo yembe ukana, alhamdulillah, pvo nashinda napvunguza mbapvi ye mvinyo iliyo harumwa umma unu. Alhamdulillah, pvo nashinda nahifadhwi ye mazababi ne mazababa na unwa mvinyo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Haka udorengo mshahara wahahe, yenda harumwa ye majumba ya ufanya zina, ye majumba ikao, wanawashe wahantsiwa pvala haina mwanamme ikao ngena ze ntsila ngena mapesa, wende hatowa ye mapesa, hende hafanya zina, yenda yonika wanawashe wala, ha sharutu ya ukana, wende zao, watsende wafanyiwa zina. Pvahe redjeo dahoni yamba ukana, alhamdulillahi Rabbil Alamin, pvo Mnyezi Mungu yanidjaaliya yanipva ze nafasi, nashinda nahafifisha mbapvi ye zina, nashinda nahifadhwi wanawashe wala na zina, nashinda nahifadhwi na baadhwi ya wanaume na zina. Pvangu mi tsimwambia ukana, wallahi bo sheri, basi harumwa makati madziro, ye zama za leo wandru ngwatsongo udo hukumu pvo pvo dju. Kapvatsi utsaho dje yadjuwe ndrongo zilo moni sha haina mdru ngutsongo uhukumu pvo dju bo mdrume hangu. Yeka hufariki dunia, kuna uhundra mdru yadje yahuhose, nge yadje yahuswaliye, nge yadje yahubaliye, hwende yahudzihe. Haukana ngwadjo ufikiri ukana ngofanyo zina, weyakana ngwendo harumwa majumba yao, pvwatsina ukana ngotsatsayo, weyakana ngwendo huhulu ze mvinyo izo hubaliya hudja, pvwatsina ukana huzieha. Bahi na uhundra mdru yahuhose, nge yadje yahuswaliye, nge yadje yahubaliye yende yahudzihe. Pvahe hanangaliya hafumbariya hanambiya ukana, la wallah. Ngamdjo swaliwa ni sultan, ngamdjo swaliwa ne ma vice-président, ngamdjo swaliwa ne ma gouverneur, ngamdjo swaliwa ne ma député, ngamdjo swaliwa ne ma maire, ngamdjo swaliwa ne maisilamu wontsi piya, insha Allahu taala. Sultan havibre. Sultan handiso lila. Sultan halili lilo ikao kadja paro shilila. Halili lilo ikao ngiyo hama ola mwananya waroha harumwa mbandzima. Ngiyo hama ola mwana ikao haroha harumwa le tumbo lahahe. Handiso lila namna ajabu. Pvahe mwanamshe ola hashanga hamwambiya ukana, e pvanu ziuliza uhindri. Pvahe hamwambiya ukana, bo mwanamshe waha, hamba kweli izo yahambiya. Hamwambiya ukana namnadje, bo mwanamshe waha, mimi nde Sultan Salman al-Kanuni. Ye mwanamshe ola pvahe handiso lila, handiso roha matsozi, katsudjuwa ngedje, pvahe sultan hamwambiya ukana, wallah, tsena wallah, mimi nde udjo humhosa he mihono hangu inu. Sultan, wo mfaume, wo mdru mtukufu, mdru mtukufu, namna ajabu nge hama nde wafaume wa hapvaha inu. Hamwambiya ukana, wallah, ngamdjo mhosa he mihono yahangu inu, nami ngamdjo amrisha ye majeshi, ngamdjo amrisha wo umma ridje rimswaliye. Ndo nizo pvala hamrenge pvala hamhosa he mihono yahahe ila, haamrisha le jeshi, haamrisha vice-président, haamrisha ma député, haamrisha wo umma, wadja pvala wadja wamswaliya, ye mwanamme ola, ye djanaza yahahe ika ya tarehi, nde djanaza ikao itsanganya wandru wendji harumwa ye tarehi, nde djanaza ikao hayiswaliwa ni wandru wendji harumwa ye tarehi. Allahu Akbar. Namkeradhi sontsi piya, rirentsi hodo dhwaniana zembi, rirentsi hodo fikiriana zembi, rikeradhi wandru wa hulipvwa no Mwenyezi Mungu sontsi piya, haina mdru yakane mba ndrongo ya kheri yado ifanya, sha pvatsike mdru ikao ngudjo idjuwa, yeka tsi Mwenyezi Mungu naye. Mdru yaifanye hasibabu nde Mola, pvatsike mdru udjo idjuwa yeka tsi Mwenyezi Mungu bahi, ngaridjo uona ze surprise yahe Mola, yeka tsi nda hunu ndiho rendao. Wallahi ngani mwandzoni nyontsi piya hasibabu nde Mola. Hata nyi mwipviwao ne ze kiswa za haina mwendza akili. Sha karadhi, urentsi ye roho mbi, no mwomwi, utrangaza ye kiswa, ze adjiri zidjo uka za hangu nawe. Ba we trangaza ndjema dja zinu, ngawe na zilipvwa zema, eka tsi nda hunu ndiho rendao. Assalamu alaikum.